Queridas y queridos herbonautas, hoy hablaremos sobre la tos seca. ¿Cuáles son las causas? Primero hay que saber las causas porque hay de tos a tos. Hay tos que puede ser ocasionada por un virus, por un hongo o por una bacteria o por un conjunto de ellos. También hay toses que son resultado de una reacción alérgica, por ejemplo, reacción al polen o la contaminación, o también incluso a algunos medicamentos alopáticos, por ejemplo, típicamente los medicamentos que se utilizan para bajar la presión pueden causar a veces una especie de tos seca que puede asimilarse, puede parecerse a una tos causada por una gripe o por alguna otra enfermedad. También hay tos nerviosa. Las personas que son muy aprensivas y que sufren por una u otra cosa y si no tienen nada para sufrir, buscan esta causa y sufren más y se inventan su sufrimiento porque es su modo de abordar la vida, es su manera de abordar la vida. Bueno, y esto puede causar, entre otras sintomatologías en el cuerpo, y esto puede causar, entre otras sintomatologías en el cuerpo, también la tos seca, la tos nerviosa, sin expectorar, pero una tos persistente. También existe una tos seca causada principalmente por reflujo. Y a veces la persona dice, es que yo no estoy consciente que tengo ningún reflujo, simplemente me da tos, me da irritación de la garganta y entonces no se dan cuenta que no necesariamente tiene que ser reflujo en forma líquida, sino pueden ser simplemente los vapores ácidos que pueden quemar la garganta o pueden quemar o irritar la garganta y pueden causar una tos seca, muy similar a la de otras enfermedades virales, bacteriales, fúngicas, incluso tos asmática puede ser muy similar a esta tos causada por reflujo. Y claro, el asma es otra de las causas, otra de las posibles causas de la tos seca. Y entonces, cuando hablamos sobre los remedios para la tos seca, primero tenemos que aclarar cuál tos seca estamos considerando, porque no es lo mismo tener tos seca por reflujo que por asma o que por algún medicamento alopático o por una enfermedad bacterial, viral o fúngica o por una contaminación o simplemente por una reacción alérgica a un contaminante o un alérgeno en el ambiente. Cuando dicen, estos son los 7 remedios para la tos seca, bueno, es una patraña porque no sabemos a la cual de las toses secas se refieren. Cuando se refiere a un proceso bacterial o una infección viral o una infección fúngica, y entonces es muy importante considerar que no solamente se trata de la laringe o la faringe, sino también de la cavidad bucal y también de los senos paranasales, que son unos cuevitas que tenemos aquí en la parte frontal y aquí en esta parte, que están conectados de una manera natural con nuestra boca, laringe, faringe, todo es un sistema. Quiere decir, cuando presentamos la tos seca infecciosa, es muy importante considerar reglas básicas de higiene, no solamente en la garganta, en la laringe o la faringe, sino también en la boca y también en las cavidades paranasales, porque estas son, digamos, el reservorio de muchos patógenos que pueden resguardarse ahí y luego volver a aparecer y volver a aparecer y volver a aparecer, causando, por ejemplo, la tos seca crónica. Cuando la tos seca está causada, por ejemplo, por acumulación de flemas en el pulmón, o sea, una reacción exagerada del sistema defensivo, incluso algunos remedios que se recomiendan generalmente como remedios contra la tos, por ejemplo, Echinacea purpurea,
pueden ser contraindicados porque esos todavía exasperan más la respuesta defensiva de una tormenta que se desató por la respuesta defensiva natural del organismo. Y entonces en este caso debemos de aplicar otros remedios. Bueno, hoy vamos a hablar sobre diferentes remedios para la tos seca en sus diferentes modalidades y así vamos a aprender cuál remedio podemos utilizar en qué ocasión. Por ejemplo, uno de los remedios bastante útiles se llama plántago mayor. También le dicen popularmente llantén. Es una plantita herbácea pequeña, presente prácticamente en los pastos de todo el planeta. Lo pueden encontrar en cualquier continente. Generalmente en condiciones de suelo arcilloso y húmedo. Si no están seguros cómo es la planta, busquen primero en internet y asegúrense bien que se trata de la misma planta. No se fijen tanto en los nombres populares, porque el nombre popular, como hemos dicho en muchísimas ocasiones en estos videos aquí, puede variar de región a región. Quiere decir, cuando me preguntan, dígame cómo se dice el nombre popular del plántago mayor en mi región. Bueno, tendría que tener la cabeza de elefante para saber todos los nombres populares en las diferentes regiones, porque incluso en la misma región puede haber varios distintos nombres populares para la misma planta. Y a veces se refieren a otras plantas, a veces un nombre popular se refiere a 2 o 3 o 4 plantas totalmente distintas. Quiere decir, los nombres populares no son una denominación segura, no es una manera segura de identificar las plantas, y la única segura es referirse a la planta con el nombre científico, porque este es siempre igual en cualquier parte del mundo. Y entonces, una vez que identificamos la planta, podemos preparar un té de plántago mayor, o si no están seguros que la pueden identificar bien o no tienen a su alcance un especialista o no utilizan algún software seguro que les pueda ayudar a identificar la planta, es mejor buscarla en internet. En alguno de los comercios electrónicos pueden poner plántago mayor y les va a salir seguramente una opción para comprar, adquirirla, y entonces así van a tener relativamente más seguridad que la planta que van a ingerir sea exactamente la que requieren. Ahora voy a mencionar algunas consideraciones básicas para la tos seca causada por agentes patógenos fúngicos, bacteriales y virales. Como regla general, hay que incluir bastantes líquidos en la dieta. Quiere decir, tomar bastante agua con limón sin azúcar, o en forma de algunos tés. Por ejemplo, puede ser el té de tomillo como una opción, y también té de mejorana, o puede ser té de salvia. Son las plantas pertenecientes a la familia Lamiaceae o Labiaceae, también le dicen así. Bueno, estas plantas en general ayudan a quitar las flemas, liberar las flemas del pulmón y disminuir los efectos de la tos seca. Pero importante es ingerir bastante agua. Si no hay agua, no se puede diluir la mucosidad y esta se dificulta que salga del pulmón, se dificulta que salga del cuerpo, que sea expelida del cuerpo. Por eso es muy importante tomar bastantes líquidos todo el tiempo. Si se pasan, no pasa nada, bastantes líquidos para diluir la mucosidad y ayudar al cuerpo a eliminarla hacia afuera. La siguiente regla general es dormir 8 horas diarias, porque cuando no duermen el sistema de defensas se debilita. Por eso es muy importante dormir las 8 horas diarias y bajar el estrés. El estrés también baja la respuesta inmunológica y baja la posibilidad de que el cuerpo se deshaga de las mucosidades que pueden causar la tos o los patógenos que pueden causar la tos. También es bastante útil realizar primero una solución de sal de cocina o sal del mar. Si tienen, es mejor. Se diluye en un vaso, luego se tapan un orificio de la nariz
y absorben con el otro orificio un poquito de este agua. Ponen la cabeza hacia atrás para que escurra por las cavidades basales desde la nariz dentro de la boca y lo escupen. Este tipo de lavado ayuda a mantener una buena higiene en los senos paranasales y mantener este espacio libre de bacterias posiblemente patógenas o hongos o virus patógenos. La vitamina C también aumenta la posibilidad de que el cuerpo se deshaga de las mucosidades, pero tenemos un problema en el cuerpo. Nuestro cuerpo humano tiene un límite de ingesta de vitamina C vía oral. Quiere decir, por más vitamina C que tomamos, el cuerpo nunca va a tomar más de cierto límite, y el resto, ¿qué pasa con el resto de la vitamina C? El resto de la vitamina C se va a eliminar por la orina. Quiere decir, quienes se recetan megadosis vía oral de vitamina C, entonces gastan dinero, lo tiran a la basura, porque el cuerpo, cuando llega a cierto límite mínimo, ya no lo sobrepasa y elimina el resto de la vitamina C en la orina. Es decir, lo compran en la farmacia y lo tiran al excusado. Una de las maneras de aumentar la posibilidad de eliminar las mucosidades del pulmón es bajo la supervisión médica, desde luego, con una inyección, digamos, intravenosa, una dosificación intravenosa de vitamina C en megadosis, y esta ayuda a eliminar rápidamente gran cantidad de mucosidad. Pero como todo en este caso, este remedio es solamente utilizable bajo la supervisión de un médico internista, que puede determinar qué cantidad, qué dosificación de vitamina C debe ser administrada vía venosa para poder eliminar la mucosidad rápidamente. Los cítricos en general pueden aumentar la eliminación de las infecciones bacterianas y virales de las vías respiratorias, de cualquier parte de ellas. Y en este caso, la mayoría de la gente piensa que simplemente añadiendo el limón en el té o en cualquier jugo, que van a tener suficiente cantidad de vitamina C y que esto va a ayudar. Pero entre los cítricos hay un cítrico antiguo que se llama mano de Buda o Citrus medica. Es un cítrico que tiene frutos en forma de una mano colgada, así como se le salen unos dedos, una especie de dedos. Bueno, de ese se prepara una tintura madre en alcohol y luego se destapa y tapan un orificio de la nariz, y con el otro aspiran los vapores de esta tintura madre, primero de un lado y luego de otro lado. Esto ayuda a liberar las infecciones en los espacios paranasales, que son generalmente el reservorio de muchos patógenos que pueden estar ahí dormidos, pero de repente reflotan de nuevo y pueden causar escurrimientos y también la tos seca. Cuando la tos seca es causada por problemas de reflujo gástrico, entonces hay que hacer importantes ajustes en la dieta. No adelanta tomar tés de tomillo, ni gordolobo, ni nada de eso, porque este reflujo, estos vapores del ácido clorhídrico que están, digamos, saliendo por el tubo digestivo y entrando en el espacio de laringe y faringe, y entonces causan irritación y causan una tos seca. Y el remedio en este caso es principalmente aloe vera. Podemos preparar un jugo de naranja donde colocamos 2 cucharadas de gel de aloe vera, lo licuamos un poco para diseminarlo, o lo podemos tomar en el jugo así en pedacitos. Sabe bien rico y ayuda a restablecer la flora intestinal, y también ayuda a corregir correctamente el pH que se sobreacidificó, ¿no? en el estómago. Todos tenemos ácido clorhídrico en el estómago, eso es normal, pero cuando su producción se exagera, entonces puede subir
en forma de reflujos o puede subir en forma de vapores y causar tos seca inexplicable que es difícil eliminar. Hay personas que llevan años y toman un remedio y otro remedio y no se dan cuenta que la tos seca no tiene nada que ver con pulmones directamente, sino tiene que ver principalmente con su reflujo o con los vapores del reflujo que se producen y que se propagan en las diferentes cavidades. Cuando la tos seca está causada por virus que tienen una cubierta proteínica, entonces podemos utilizar un remedio. Eso se utiliza en la tos seca causada por virosis principalmente. Podemos preparar un remedio de hoja de papaya. Tomamos una hoja de papaya, la lavamos bien para evitar los ácaros rojos, que son unos ácaros microscópicos que no se ven, pero si no lavan bien la hoja y lo ingieren luego en forma de la preparación que vamos a escribir, podría darles vómitos y podría darles problemas. Entonces hay que lavarla bien con cepillito y con agua simple. Entonces ya que limpiamos la hoja, la trozamos en pedacitos, la ponemos en licuadora, le añadimos 1 litro de agua y hacemos un licuado. Pasamos el licuado por sedazo para eliminar las partes sólidas y que quede solamente el juguito. Lo podemos guardar en el refrigerador y al día tomamos entre 3 y 5 cucharadas soperas de este líquido. Este líquido contiene una sustancia llamada papaína que tiene la capacidad de disolver la capa proteínica de algunos virus y los destruyen. Y entonces una vez que destruyen el virus, lo deshabilitan su propagación, entonces la mucosidad puede ser expulsada correctamente del cuerpo y el problema de la tos seca desaparece. Cuando la tos seca se acompaña con la dificultad de respirar, entonces utilizamos un té de eucalipto. Ponemos un puño de hojas de eucalipto en 1 o 2 litros de agua, lo dejamos hervir unos 3 minutos, 5 minutos máximo, sacamos del fuego, lo ponemos en un recipiente afuera, nos ponemos una toalla sobre la cabeza y aspiramos por 10 minutos 3 veces al día los vapores de eucalipto. Acuérdense que el eucalipto no es recomendado para ser ingerido directamente en forma de un té, ya que el eucalipto tiene algunas sustancias, algunos metabolitos secundarios que son hepatotóxicos, quiere decir, si tomarían directamente el té de eucalipto en grandes cantidades puede causarles problemas de toxicidad en su hígado. Por esto se recomienda solamente aspirar los vapores 3 veces al día y esto ayuda a desalojar las vías respiratorias y empiezan a arrojar el moco. Otra práctica bastante recomendada para eliminar la tos seca es mantener la higiene bucal correcta. Ahora, ¿qué es la higiene bucal correcta? En este caso es importante conseguirse una botellita de plata coloidal y colocan una cucharada sopera en un vaso de agua, lo revuelven y con esto realizan enjuagues 1 o 2 veces al día, enjuagues bucales. Lo ponen en la garganta y lo escupen. Eso ayuda a controlar muchos microorganismos que todos tenemos naturalmente en la boca, pero cuando adquirimos algún microorganismo patógeno, este aprovecha los espacios bucales también para introducirse al organismo por medio de las mucosas, ¿verdad? O entra directamente a los pulmones, o permanece en la garganta, o se mete en los espacios paranasales y ahí se hace residual y luego regresa poco a poco, formando biofilm, que son como unas películas, unas capitas que forman diferentes organismos para permanecerse protegidas, digamos, dentro de nuestro cuerpo.
Esto generalmente sucede en las personas que además de tos seca tienen alguna otra comorbilidad, por ejemplo, diabetes o por ejemplo sistema de defensas bajo, por ejemplo pasaron por la quimio, por la radio o tienen SIDA o tienen HIV. Pueden tener un sistema de defensas ligeramente bajo, y esto permite que algunas de las bacterias patógenas hacen una comunidad, se envuelven con polisacáridos, que es como una especie de moco que los protege contra las acciones incluso de sustancias antibióticas muy fuertes, naturales o alopáticas, y permanecen por mucho tiempo causando tos seca. Entonces, en cada caso hay que evaluar, hay que ver qué es lo que pasa con cada persona y aclarar que no existe un solo remedio fantástico para todas las toses secas, porque recuerden, primero hay que saber cuál es la causa de la tos seca. ¿Cuál es la causa? ¿Qué es lo que causa? Irnos sobre la causa, no sobre el efecto solamente, no solamente sobre una recomendación, consejo lanzado en internet a lo loco, quítese la tos seca en 2 días con este remedio mágico. No funciona así. Hay que meterle un poco de diagnóstico, un poco de ciencia, y aunque usamos remedios naturales, es muy importante siempre buscar la base científica, y esta nos ayuda a descubrir la causa y irnos para resolver esa causa con remedios naturales, y luego como consecuencia de eliminar la causa, entonces desaparece la tos seca. Si les gustó el video, pónganle clic, me gusta. Si no están todavía inscritos a mi canal, háganlo ya, inscríbanse ya, marquen esta campanita, porque de esta manera les voy a avisar sobre mis nuevos videos, y dejen sus comentarios, son muy importantes para mí. Me hacen sentir bastante satisfecho cuando recibo comentarios, porque sé que me están escuchando, sé que me están viendo, sé que les ayuda, sé que puedo compartir algo de mi conocimiento para mejorar la vida de muchísimas personas en el planeta, y eso lo que me anima más a hacer más videos y hacer más labor de investigación y descubrir nuevos remedios que pueden ayudar a resolver lo que a veces la medicina oficial no sabe resolver o simplemente lo está paliando. Nos vemos a la próxima. Chao.